Ema, bugale. Mont a ran da lenn deoc'h hiziv un istoer all get Spot, pourmenadenn kentañ Spot. Mamm Spot a lâr Kaer da pourmen Spot ha diwall d'en em goll a lâr ma match. Ne ya ket dre aze, Spot, a lâr ma match. Ha Spot e vonet dre un toull er gloued e sevel ar plankad. Oh ! Bout zo ur maligorn. Sell 'ta piv ! Piv zo amañ? a lâr ar maligorn. Diwall ! a lâr an den. Ha Spot e vonet da zigorañ dor ar loj ha piv zo àr-dreñv ? Chut ! Ur c'harr ! Oh là là, ur c'harr a zo fuloret. Ha petra zo er loj-mañ ? A lâr Spot. Ar Spot e vonet a-barh ar loj. E sevel oh ur yar hag e voñsined. Oh, nag un trouz iskis a zo er wezenn. A Spot e kemer ur gador e pignat evit sellet petra eo an trouz-mañ ha piv zo er wezenn. Hopala ! Un den e skoagn doc'h ar c'hef tcha-tcha-tcha, tcha-tcha-tcha, tcha-tcha-tcha ec'h ober un toull er wezenn. A lâr Spot. Pebezh c'hwezh vat a zo amañ ! Spot e tigorain dor ar liorzh. Leun zo àr-dreñv amañ gwenan é nijal hag ivez ur valafenn. Nann, n'eus paotr a lâr eñ tennañ an teod. Ha petra zo àr-dreñv ? Amañ ar karotez ha e-tal an tomatez. Oh ! Ur lapin e debrañ ur permell karotezenn. Bep un tamm a c'houlenn gant al lapin. Hopala ! Petra 'teus kavet, Spot ? Hola ! Spot a zeu e taolain en douar àr-dreñv ar bleun. Ha petra 'neus kavet te ? Amañ ! Hopala ! Kavet 'neus un askorn ! Mamm, ur banne-deur bremañ, a lâr Spot. Setu 'neus kavet ur poull-dour. Piv zo àr-dreñv delienn amañ ? Ar louizer ? Hopala ! Ur pesk ! Hag ur pesk a lâr oh diwall 'ta Spot hein ! Diwall da gouelañ 'barzh ar poull ! Ha plouf ! Oh là là ! Paourkaezh Spot ! Kouezhet eo er poull. Ar vamm a lâr bon, allez, deus d'ar gêr bremañ Spot. Ha Spot e tonet en-dro peogwir mamm a zo àr-dro. Ha Spot arru er gêr. Amañ, amañ e tad Spot. Petra, petra eo eus bet ober Spot ? Oh, pas kalz a dra, 'neus lâret Spot. Setu. Hag achu eo an istoer, pourmenadenn gantañ, Spot.